Buongiorno al calzo, buongiorno al calzo, Bornullo Casto perché? Buongiorno al calzo, buongiorno al calzo, Bornullo Casto perché? Buongiorno al calzo, buongiorno al calzo, Bornullo Casto perché? Buongiorno al calzo, buongiorno al calzo, Bornullo Casto perché? Buongiorno al calzo, buongiorno al calzo, Bornullo Casto perché? Buongiorno al calzo, buongiorno al calzo, Bornullo Casto perché? Buongiorno al calzo, buongiorno al calzo, Bornullo Casto perché? Buongiorno al calzo, buongiorno al calzo, Bornullo Casto perché? Buongiorno al calzo, buongiorno al calzo, Bornullo Casto perché? Buongiorno al calzo, buongiorno al calzo, Bornullo Casto perché? Buongiorno al calzo, buongiorno al calzo, Bornullo Casto perché? Buongiorno al calzo, bornullo al calzo, Bornullo Casto perché? Buongiorno al calzo, bornullo al calzo, Bornullo Casto perché? Buongiorno al calzo, bornullo al calzo, Bornullo Casto perché? Buongiorno al calzo, bornullo al calzo, bornullo al calzo perché? Buongiorno al calzo, buongiorno al calzo, buongiorno al calzo, buongiorno al calzo perché? Buongiorno al calzo, buongiorno al calzo, buongiorno al calzo perché? Buongiorno al calzo, buongiorno al calzo, buongiorno al calzo perché? Buongiorno al calzo, buongiorno al calzo, buongiorno al calzo perché? Buongiorno al calzo, buongiorno al calzo, buongiorno al calzo perché? Buongiorno al calzo, buongiorno al calzo, buongiorno al calzo perché? Buongiorno al calzo, buongiorno al calzo, buongiorno al calzo perché? Buongiorno al calzo, buongiorno al calzo, buongiorno al calzo perché? Buongiorno al calzo, buongiorno al calzo, buongiorno al calzo perché? Buongiorno al calzo, buongiorno al calzo, buongiorno al calzo perché? Buongiorno al calzo, buongiorno al calzo, buongiorno al calzo perché? Buongiorno al calzo, buongiorno al calzo, buongiorno al calzo perché? Buongiorno al calzo, buongiorno al calzo, buongiorno al calzo, buongiorno al calzo perché? Buongiorno al calzo, buongiorno al calzo, buongiorno al calzo perché? Buongiorno al calzo, buongiorno al calzo, buongiorno al calzo perché? Buongiorno al calzo, buongiorno al calzo, buongiorno al calzo perché? Buongiorno il calcio, buongiorno il calcio, buongiorno il calcio, perché? Buongiorno il calcio, buongiorno il calcio, buongiorno il calcio, perché? Buongiorno il calcio, buongiorno il calcio, buongiorno il calcio, buongiorno il calcio, Buongiorno il calzo, Bornolo e Casto perché? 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 Buongiorno il calzo! Buongiorno al calzo Buongiorno al calzo